fragment du narcisse. Que tu brilles enfin, terme pur de ma course. Ce soir, comme d'un cerf, la fuite vers la source ne cesse qu'il ne tombe au milieu des roseaux. Ma soif me vient abattre au bord même des eaux. Mais, pour désaltérer cet amour curieuse, je ne troublerai pas l'onde mystérieuse. Nymphe, si vous m'aimez, il faut toujours dormir. La moindre âme dans l'air vous fait toute frémir. Même dans sa faiblesse, aux ombres échappées, si la feuille perdue effleure la nappée, elle suffit à rompre un univers dormant. Votre sommeil importe mon enchantement. Il craint jusqu'au frisson d'une plume qui plonge. Gardez-moi longuement ces visages pour songe, qu'une absence divine est seule à concevoir. Sommeil des nymphes, ciel, ne cessez de me voir. Rêvez, rêvez de moi. Sans vous, belle fontaine, ma beauté, ma douleur me seraient incertaines. Je chercherai en vain ce que j'ai de plus cher. Ta tendresse confuse étonnerait ma chair. Et mes tristes regards, ignorant de mes charmes, à d'autres que moi-même, adresseraient leurs larmes. Vous attendiez, peut-être, un visage sans pleurs, vous calme, vous toujours de feuilles et de fleurs, et de l'incorruptible altitude hantée. Ô nymphes, et de ces lopantes enchantées, qui me firent vers vous d'invincibles chemins, souffrez ce beau reflet des désordres humains. Heureux vos corps fondus, eaux planes et profondes, je suis seul. Si les dieux, les échos et les ondes, et si tant de soupirs permettent qu'on le soit, seul, mais encore celui qui s'approche de soi, quand il s'approche au bord qui bénit ce feuillage. Des cimes, l'air déjà cesse le pur pillage. La voix des sources change et me parle du soir. Un grand calme m'écoute, où j'écoute l'espoir. J'entends l'herbe des nuits croître dans l'ombre sainte, et la lune perfide élève son miroir, jusque dans les secrets de la fontaine éteinte. Jusque dans les secrets que je crains de savoir, jusque dans le repli de l'amour de soi-même, rien ne peut échapper au silence du soir. La nuit vient sur ma chair lui souffler que je l'aime. Sa voix fraîche à mes vœux tremble de consentir. À peine, dans la brise, elle semble mentir. Dans le frémissement de son temple tacite, conspire au spacieux silence d'un tel site. Ô douceur de survivre à la force du jour, quand elle se retire enfin rose d'amour, encore un peu brûlante, hélas, mais comblée, et de tant de trésors tendrement accablés, par de tels souvenirs qu'ils empourprent sa mort, et qu'ils la font heureuse agenouillée dans l'or, puis se tendre, se fondre, et perdre sa vendange, et s'éteindre en un songe en qui le soir se change. Quelle perte en soi-même offre un si calme lieu. L'âme, jusqu'à périr, s'y penche pour un dieu, qu'elle demande à l'onde. Onde déserte et digne, sur son lustre, tu laisses effacement d'un signe. À cette onde jamais ne burent les troupeaux. D'autres, ici perdus, trouveraient le repos. Et dans la sombre terre, un clair tombeau qui s'ouvre. Mais ce n'est pas le calme, hélas, que j'y découvre. Quand l'opaque délice soudore cette clarté, c'est de mon corps l'horreur du feuillage écarté. Alors, vainqueur de l'ombre,
corps épaisseur panique, tu regrettes bientôt leur éternelle nuit. Pour l'inquiet Narcisse, il n'est ici qu'ennui. Tout m'appelle et m'enchaîne à la chair lumineuse, comme oppose des eaux la paix vertigineuse. Que je déplore ton éclat fatal et pur, si mollement de moi, fontaine environnée, où puisèrent mes yeux dans un mortel azur, les yeux mêmes et noirs de leur âme étonnée. Profondeur, profondeur, songe qui me voyait, comme il verra une autre vie. Dites, suis-je pas celui que vous croyez? Votre corps vous fait-il envie? Cessez, sombres esprits, cet ouvrage anxieux qui se fait dans l'âme qui veille. Ne cherchez pas en vous, n'allez surprendre aux cieux le malheur d'être une merveille. Trouvez dans la fontaine un corps délicieux. Prenant vos regards cette parfaite proie, du monstre de s'aimer faites-vous un captif. Dans les errants filets de vos longs cils de soie, son gracieux éclat vous retiennent pensif. Mais ne vous flattez pas de le changer d'empire. Ce cristal est son vrai séjour. Les efforts même de l'amour ne le seraient de l'on extraire qu'il n'expire. Pire, pire. Quelqu'un redit pire. Oh moqueur, et qu'au lointain est prompte à rendre son oracle. De son rire enchanté, l'oracle brise mon cœur, et le silence, par miracle, cesse, parle, renaît sur la face des eaux. Pire, pire destin, vous le dites, roseau, qui reprête des vents ma plainte vagabonde. Entre, qui me rendez mon âme plus profonde, vous renflez de votre ombre une voix qui se meurt. Vous me le murmurez, ramure, ô rumeur déchirante, et de ces lots souffles sans figure. Votre or léger s'agite, et y joue avec l'augure. Tout se mêle de moi, brute divinité. Mes secrets dans les airs sonnent ébruités. Le roc rit, l'arbre pleure, et par sa voix charmante, je n'ai plus qu'aux cieux que je ne me lamente d'appartenir sans force d'éternels attraits. Hélas, dans les bras qui naissent des forêts, une tendre lueur d'heures ambiguës existe. Là, le reste du jour, sa forme est fiancée, nue, sur la place pâle où m'attire l'eau triste, délicieux démon désirable et glacé. Te voici, mon doux corps de lune et de rosée, aux formes obéissantes de mes vœux opposés, qu'ils sont beaux, de mes bras les dons vastes et vains. Mes lentes mains, dans leur adorable se lassent, d'appeler ce captif que les feuilles enlacent. Mon cœur jette aux échos l'éclat des noms divins. Mais que ta bouche est belle en ce muet blasphème. Oh semblable, pourtant plus parfait que moi-même, éphémère immortel, si clair devant mes yeux, pâle membre de perles, ses cheveux soyeux. Faut-il qu'à peine aimé, l'ombre les obscurcisse, et que la nuit déjà nous divise? Ô Narcisse, et glisse entre nous deux le fer qui coupe un fruit. Qu'as-tu? Ma plainte même est funeste. Le bruit du souffle que j'enseigne à tes lèvres, mon double, sur la limpide l'âme a fait courir un trouble. Tu trembles. Ces mots que j'expire à genoux ne sont pourtant qu'une âme hésitante entre nous, entre ce front si pur et ma lourde mémoire. Je suis si près de toi que je pourrais te boire au visage. Ma soif est un esclave nu. Jusqu'à ce temps charmant, je m'étais inconnu, et je ne savais pas me chérir et me joindre. Mais te voir, cher esclave, obéir à la moindre, des ombres dans mon cœur se fuyant à regret, voir sur mon front l'orage et les feux d'un secret,
Voir, ô merveille, voir ma bouche nuancée, trahir, peindre sur l'onde une fleur de pensée. Et quel événement étincelé dans l'œil. J'y trouve un tel trésor d'impuissance et d'orgueil que nul vierge enfant échappé aux satires, nul, aux fuites habiles, aux chutes sans émoi, nul des nymphes, nul ami, ne m'attire, comme tu fais sur l'onde, inépuisable moi. Fontaine, ma fontaine, eau froidement présente, douce aux purs animaux, aux humains complaisante, qui de même tentés suivent au fond la mort, tout est songe pour toi, sœur tranquille du sort. À peine en souvenir change-t-il un présage, que pareil sans cesse à son fuyant visage, sitôt de ton sommeil les cieux te sont ravis. Ainsi pur tu sois des êtres que tu vis, onde, sur qui les empasse comme les nues, que des choses pourtant doivent être connues. Astres, roses, saisons, les corps et leurs amours. Claire, mais si profonde, une nymphe toujours effleurée et vivant de tout ce qui l'approche. Nourrit quelque sagesse à l'abri de sa roche, à l'ombre de ce jour qu'elle peint sous les bois. Elle sait à jamais les choses d'une fois. Aux présences pensives, au calme qui recueille tout un sombre trésor de fables et de feuilles. L'oiseau mort, les fruits mûrs, lentement descendus, et les rares lueurs d'éclairs à nos perdus. Tu consommes en toi leur perte solennelle, mais sur la pureté de ta face éternelle, l'amour passe et périt. Quand le feuillage est pâle, tremble, commence à fuir, pleure de toutes parts, tu vois du sombre amour s'y mêler la tourmente. L'amant brûlant et dur ceindre la blanche amante, vaincre l'âme. Et tu sais selon quelle douceur sa main puissante passe à travers l'épaisseur, les tresses que répand la nuque précieuse, s'y repose et se sent forte et mystérieuse. Elle parle à l'épaule et règne sur la chair. Alors les yeux fermés à l'éternel éther ne voient plus que le sang qui dore leurs paupières. Sa pourpre redoutable obscurcit les lumières d'un couple aux pieds confus qui se mêle et se ment. Ils gémissent. La terre appelle doucement ces grands corps chancelants qui luttent bouche à bouche et qui, du vierge sable osant battre la couche, composeront d'amoureux monstres qui se meurent. Leurs souffles ne font plus qu'une heureuse rumeur. L'âme croit respirer l'âme toute prochaine. Mais tu sais mieux que moi, vénérable fontaine, quel fruit forme toujours ces moments enchantés. Car, à peine les cœurs calmes et contentés d'une ardente alliance expirée en délices, les amants détachés tu mires les malices. Tu vois poindre des jours de mensonges tissus et naître mille mots trop tendrement conçus. Bientôt, mon onde sage et fidèle est la même. Le temps mène si fous qui crurent que l'on aime redire à tes roseaux de plus profonds soupirs. Vers toi, leurs tristes pas suivent leurs souvenirs. Sur tes bords, accablés d'ombre et de faiblesse, tout ébloui d'un ciel dont la beauté les blesse, tant ils gardent l'éclat de leurs jours les plus beaux. Ils vont des biens perdus trouver tous les tombeaux. Cette place dans l'ombre était tranquille et nôtre. L'autre aimait ceci près, se dit le cœur de l'autre. Et d'ici,
nous goûtions le souffle de la mer. Hélas, la rose même est amère dans l'air, moins amers les parfums des suprêmes fumées, qu'abandonnent au vent les feuilles consumées. Il respire ce vent, marche sans le savoir, foule aux pieds le temps d'un jour de désespoir. Oh, marche lente, prompte, pareille aux pensées qui parlent tour à tour aux têtes insensées. La caresse et le meurtre hésitent dans leurs mains, leur cœur, qui croit se rompre au détour des chemins, lutte et retient à soi son espérance éteinte. Mais leurs esprits perdus courent ce labyrinthe, où s'égare celui qui maudit le soleil. Leur folle solitude, l'égale du sommeil, peuple et trompe l'absence. Et leur secrète oreille, partout place une voix qui n'a point de pareil. Rien ne peut dissiper leurs songes absolus. Le soleil ne peut rien contre ce qui n'est plus. Mais ils traînent dans leurs yeux secs et funèbres. Ils se sentent des pleurs défendre leurs ténèbres, plus chères à jamais que tous les feux du jour. Et dans ce corps caché tout marqué de l'amour, que porte amèrement l'âme qui fut heureuse, brûle un secret baiser qui la rend furieuse. Mais moi, Narcisse aimé, je ne suis curieux que de ma seule essence. Tout autre n'a pour moi qu'un cœur mystérieux, tout autre n'est qu'absence. Oh mon bien souverain, cher corps, je n'ai que toi, le plus beau des mortels ne peut chérir que soi. Douce et dorée, es-tu l'idole plus sainte de toute une forêt qui se consume, sainte, et sise dans l'azur vivant par tant d'oiseaux? Est-il donc plus divin de la faveur des eaux, et d'un jour qui se meurt plus adorable usage que de rendre à mes yeux l'honneur de mon visage? N'est-ce donc entre nous que la lumière unie, de grâce et de silence un échange infini? Je vous salue, enfant de mon âme et de l'onde, cher trésor d'un miroir qui partage le monde. Ma tendresse y vient boire et s'enivre de voir, et désire sur moi-même essayer son pouvoir. Oh, que tous mes souhaits, que vous êtes semblables, mais la fragilité vous fait inviolable. Vous n'êtes que lumière, adorable moitié d'un amour trop pareil à la faible amitié. Hélas, un nymphe même a séparé nos charmes. Puis-je espérer de toi que de vaines alarmes? Quels sont d'où les périls que nous pourrions choisir? Se surprendre soi-même et soi-même saisir, nos mains s'entremêler, nos mots s'entre-détruire, nos silences longtemps de leurs songes s'instruire, la même nuit en pleurs confondre nos yeux clos, et nos bras refermés sur les mêmes sanglots, étreindre un même cœur, d'amour prêt à se fondre. Quitte enfin le silence, ose enfin me répondre. Belle et cruelle Narcisse, inaccessible enfant, tout orné de mes biens que la neige défend. Ce corps si pué, sait-il qu'il me puisse séduire? De quelle profondeur songes-tu de m'instruire, habitant de l'abîme, hôte si précieux, d'un ciel sombre si bas précipité des cieux? Oh, le frais ornement de ma triste tendance, qu'un sourire si proche et plein de confidence, et qui prête à ma lèvre un ombre de danger, jusqu'à me faire craindre un désir étranger. Quel souffle vient à l'onde offrir ta froide rose? J'aime, j'aime. Qui donc peut aimer autre chose que soi-même?
Toi seul, ô mon corps, mon cher corps, je t'aime, unique objet qui m'a défendu des morts. Formons, toi sur ma lèvre et moi dans mon silence, une prière au Dieu qui ému de tant d'amour. Sur sa pente de pourpre, ils arrêtent le jour. Faites, maître heureux, père des justes fraudes, dites qu'une lueur de rose ou d'émeraude, que des songes du soir votre sceptre repris, pur et toute pareille au plus pur de l'esprit, attendent au sein des cieux que tu vives et veilles, près de moi, mon amour, choisir un lit de feuilles, sortir tremblant du flanc de la nymphe au cœur froid, et sans quitter mes yeux, sans cesser d'être moi, tendre ta forme fraîche et cette claire écorce. Ah, te saisir enfin, prendre ce calme torse, plus pur que d'une femme et non formée de fruits, mais d'une pierre simple est le temple où je suis, où je vis, car je vis sur tes lèvres avares. Oh mon corps, mon cher corps, temple qui me sépare de ma divinité, je voudrais apaiser votre bouche. Et bientôt, je briserai, baiser ce peu qui nous défend de l'extrême existence, cette tremblante, frêle et pieuse distance entre moi-même et l'onde et mon âme et les dieux. Adieu, entends-tu frémir mille flottants adieux? Bientôt va frissonner le désordre des ombres. L'arbre aveugle vers l'arbre étend ses membres sombres et cherche affreusement l'arbre qui disparaît. Mon âme ainsi se perd dans sa propre forêt, où la puissance échappe à ses formes suprêmes. L'âme aux yeux noirs, toujours ténèbres même, elle se fait immense et ne rencontre rien. Entre la mort et soi, quel regard est le sien? Dieu, de l'auguste jour, le pâle et tendre reste, va des jours consumés joindre le sort funeste. Il s'abîme aux enfers du profond souvenir. Hélas, corps misérable, il est temps de s'unir. Penche-toi, baisse-toi, tremble de tout ton être, l'insaisissable amour que tu me vins promettre passe, et dans un frisson brise Narcisse et fuit.